Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Ibu hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah adalah ungkapan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat ini selalu mengawali setiap pertemuan, apalagi pertemuan-pertemuan formal, dan terkhusus lagi ketika ada pengajian. Kenapa kalimat ini selalu menjadi awal atau pembuka, mukaddimah? Karena memang hamba menjadi suatu keharusan untuk mensyukuri nikmat Allah. Kita selalu diingatkan agar mengingat Allah dengan rasa syukur itu tidak pernah luput, tidak pernah berhenti bagi setiap hamba. Karena Allah tidak pernah juga berhenti sedetik pun memberikan nikmatnya kepada kita. Kita selaku hamba tidak mampu membalas nikmat Allah, dan memang Allah tidak butuh balasan terhadap segala nikmatnya. Maka itulah sehingga Allah menegaskan bahwa siapa yang mensyukuri nikmat, maka Allah akan menambahkannya. Itulah sehingga kita selalu mengawali, mengingatkan untuk mensyukuri nikmat Allah itu. Salawat taslim atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan bagi kita semua. Beliaulah diutus ke muka bumi ini menjadi rahmatan lil alamin, suri teladan bagi kita, sekaligus menyempurnakan seluruh ajaran agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah maghrib dimuliakan Allah. Alhamdulillah, secara pribadi saya sangat bersyukur, mengapresiasi besar kepada kegiatan kita dengan dilakukannya secara rutin pengajian seperti malam ini, dan tentu secara rutin dari bulan-bulan yang lalu dan menjadi program, insya Allah akan secara kontinu bulan-bulan yang akan datang. Pengajian seperti ini memang harus sebaiknya diprogramkan setiap masjid untuk senantiasa mengingatkan, meningkatkan, minimal mempertahankan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mempertahankan atau meningkatkan itulah Tentu dalam wujud kehidupan kita sehari-hari selalu dekat kepada Allah dan selalu melakukan amalan-amalan atau perbuatan yang tentu diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna to malebbiku engkae hadir, dalam pengajian ini saya biasanya banyak memakai bahasa Bugis, ya. Mega-ega biasa pabbicara Ogi. Pa iyaro prinsipku, iya ku bicara Ogi na daccoli Ogi, maderri massipa metto ya. Insya Allah malam ini kita akan membahas atau mengambil tema dalam pengajian kita, yakni persaudaraan atau silaturahim. Ya. Di dalam Al-Quran ada beberapa ayat mega-ega narampe Puang Allah Ta'ala yang menyangkut dengan persaudaraan. Ya. Salah satu di antaranya, makkedai Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun. Fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Rimajeppunna tau mateppe'e naseng Puang Allah Ta'ala, engkai ritu maddikkaneng. Ya. Narimakkuannanaro pasiame'i, ya. Fa aslihu baina akhawaikum. Pasiame'i polekku mennanro duae maddikkaneng, iya takko engkae sisala. Ya. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Pada engkaki ritu tunru, iyare'ga metau ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah engkaki ritu namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna to malebbiku engkae hadir. Ayat ini, ilalenna ayat e ada kalimat ikhwah. Biasa kita dengar maderri yengkalinga kalimat ukhuwah. Iyaro pemaknaanna, yare'ga bettuanna sitongenna yasengnge ikhwah atau ukhuwah, iyanaritu assipada-padang. Ya. Assipada-, pada-pada. Pada-pada. Pada-pada uwai. Pada-pada tau. Assipada-padang. Ya. Makanya, secara garis besar di dalam Al-Quran, pemaknaan ikhwah atau ukhuwah itu, iya maladde'e iyanaritu assipada-padang ancajingeng. Ya. Oleh karena itu, narekko pemaknaan kebersamaan itu, ya, karena dalam bahasa Indonesia atau bahasa Melayu, dari persaudaraan, ya, kuilakke iyaro saudara, saudara dari akar kata seudara, ya. Bettuanna sippada-pada manengngi menghirup udara yang sama, apalagi yang ada di dekat kita, yang ada ya engka yewa sicaweng. Sicaweng dalam arti apakah sideppeki, apakah sikampokki, dan seterusnya. Ya. Makanya iya ku dari makna assipada-padang onaro kebersamaan itu, semua sebenarnya yang ada di sekitar kita itu adalah saudara kita. Namu tennia tau. Mutinya tau, Pak. Namu olokolo, yako dari pemaknaan kebersamaan, ukhuwah yang bermakna kebersamaan, yarega assipada-pada, namu olokolo itu adalah kebersamaan kita atau saudara kita. Sehingga dalam riwayat, tidak sedikit orang menyelamatkan hewan itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena menyelamatkan saudaranya. Walaupun saudaranya dalam arti kebersamaan sama-sama ciptaan Allah, pada-padaki napancaji Puang Allah Ta'ala. Kita mungkin sering dengar dalam pengajian-pengajian, ada seorang wanita pendosa, ya, penzina. Secara kebetulan, laloi ku seddie salo, lalo ku seddie salo. Leppangngi cinampe tudang-tudang, tepperuntu'i asu. Anjing ya. Runtu asu madekka. Ya. Gangkanna naloro lilana napadekka. Naludungi sapatunna nappa nasserokeng uwai, nalokka penungi asue. Gara-gara itu seluruh dosanya diampuni oleh Allah. Ini artinya, walaupun hewan, namu mani olokolo, itu adalah sama-sama kita, kebersamaan kita, assipada-padatta, dalam hal ini saudara kita, yakni kebersamaan sepada-padaki napancaji Puang Allah Ta'ala. Maka seluruh yang diciptakan oleh Allah, kalau kita mengambil dari akar kata kebersamaan itu, itu adalah saudara kita. Apalaginna ku padatta rupa tau. Ya. Nah, itu secara pemaknaan ukhuwah adalah kebersamaan saudara, ya, saudara. Ya. Ya, sininna to malebbiku engkae hadir. Makanya Allah mengingatkan kepada kita semua, salah satu firman Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, tidak ada satu binatang yang berjalan di muka bumi ini, burung yang terbang di udara, semuanya sama. Ya, pada-pada maneng. Pada, semuanya sama dengan kamu, umat-umat yang sama dengan kamu. Padaki umat. Nah, itulah sehingga makna secara umumnya persaudaraan itu, walaupun burung atau hewan secara umum, itu adalah saudara kita. Nah, inilah dalam kehidupan kita, ya, kita mesti memperhatikan atau kita peduli terhadap saudara-saudara kita itu. Nah, sehubungan dengan ini, persaudaraan itu dalam kemanusiaan, ya, dalam kita selaku hamba, selaku manusia, maka secara garis besarnya itu terbagi dalam dua. Di dalam Al-Quran memberikan informasi atau penjelasan kepada kita dari sisi kemanusiaannya, bahwa kita itu ada persaudaraan sekeyakinan. Yang kedua, persaudaraan karena keberagaman. Ya. Yang dimaksud dengan persaudaraan dengan sekeyakinan itu adalah ketika kita sama-sama yakin atau sama-sama dalam menganut dalam suatu agama. Taruhlah kita ini Islam, ya disebutlah dengan saudara persaudaraan Islam, ukhuwah Islamiyah. Ya. Nah, selain itu, ada persaudaraan keberagaman, bukan agamanya, akan tetapi persaudaraan keberagaman namanya. Boleh jadi keyakinan kita beda, Tapi itu adalah tetap karena kita beragam, beda, akan tetapi dari sisi kemanusiaannya adalah kita tetap bersaudara. Nah, itulah dalam kehidupan kita. Kalaupun ini saja yang kita tanamkan dalam kehidupan kita, saya yakin, de' gaga lo sibenci-benci, yarega de' gaga lo sipeddiri, dan seterusnya. Pokoknya de' gaga lo sicecce-cecce di antara sesama manusia. Karena kita memang sama-sama pada-padaki ripancaji, apalagi sekeyakinan. Ya. Inilah yang menjadi dasar utama bagi kita yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran itu, bahwa kita semua, utamanya kita Islam, maka ada disebut dengan ukhuwah Islamiyah, kita bersaudara dengan sekeyakinan. Dan juga selain itu, kita punya persaudaraan keberagaman, walaupun beda keyakinan, tapi itu adalah tetap saudara kita. Suatu ketika, Nabi, kanengka Nabitta natudang-tudang sibawa sahaba'e. Teppa engka tau lalo mabbule to mate. Bule to mate. Iyaro sahaba'e nissengngi makkeda iyaro to mate adalah seorang Yahudi. Ya, tenja selleng. Tapi Nabitta nisseng muto makkeda tenja. Tapi Nabi waktu itu, iyaro wettue teppero Nabitta tettongngi, menghormati, atau ya tettongngi wettunna engka lalo pabbule jenazah. Tette ceddi sahaba, gede surona Puang Allah Ta'ala, magi tatettong, natinja to selleng. Ya. Aga jawabanna Nabitta, makkeda memang wisseng makkeda tenja selleng, tapi itu juga adalah manusia. Rupa tau toyang. Walaupun tenja de' napada keyakinatta, tapi kita sama-sama diciptakan oleh Allah. Maka apapun yang diciptakan oleh Allah, apalagi ku rupa tau, kita perlu menghormati. Itulah yang disebut saudara keberagaman. Iya, beda kita, tapi kita mesti menghargai dan menghormati karena itu adalah saudara kita. Ya. Sininna to malebbiku engkae hadir. Nah, di sinilah persaudaraan kita muncul karena adanya disebut dengan silaturahim. Nah, iyanahe sitongenna nama ini atau kalimat ini, ar-rahim itu adalah sangat mulia. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau, di dalam satu hadis qudsi, nigi-nigi tau pappettui silaturahimna, berarti napappettui hubunganna lokka kuya. Karena nama itu berasal dari salah satu Asmaul Husna, pole ku salah seddinna asenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Malengngo dan selalu kita ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahim itu adalah salah satu nama Allah. Iyatona nalengngi pakkasengeng Puang Allah Ta'ala ku assisumpungenna rupa tauwe. Itulah makanya itu makkunraie, engka tu nabolai makkunraie yaseng rahim. Ya. Boranemi de gaga rahimna. Iya makkunraiekka. Aga yaseng rahim? Dalam ilmu biologi kita, iya yasengnge rahimna makkunraie, ku babbuana monro, iya kuloi ipabbicara ogi onro tau. Ya. Itu rahim. Makanya kalau perempuan makkunraie hamil i, mallise i, iya turo ise'na ku rahimna senneng monro. Ya. Asenna tu Puang Allah Ta'ala iyaro. Iya manenna sitongenna assisumpungenna iye lokkekku makkunrai iyaro engkana yaseng rahim, yampai tu borane dalam hal ini lakkaiye, yallureng ladde'i naparakai napakalebbi makkunraie, pa engkai asenna Puang Allah Ta'ala naparakai nabolai makkunraie. Ya, yakni rahim itu. Ya. Nah, karena adanya rahim, engkangenna rahim nabolai makkunraie, iyatona tu nassabari ceddie indo, de' nengka naleppe pappojinna atau kasih sayangnya kepada anaknya. Pemaknaan rahim atau arti rahim kan kasih sayang. Gangkanna iyatu rahim e, iyaku memmana'ni makkunraie, massuni, engkana tu narette bidangnge. Ya, aga tali pusat aga senna ro. Iya, iya, ku bicara ogina makkaki lolona ro kapang. Lolona. Itu narette, iyanatu engka posi. Nasaba bicara ogina lolo, jaji iyaku sisambungngi, mappasisumpungngi seddie tau, si A dengan si B, mappasisumpung hubungangngi, biasaki makkeda engka hubunganna, yaku mappasisumpungngi menyambung silaturahim, pabbicara Indonesia. Iyaku keluarga, anakna indo, ambo, dan seterusnya keturunan, iyaku ipabbicara ogi i makkeda biasa sumpung lolo. Ya, nasaba iyatu narette e bidangnge lolo asenna. Olekku rahim. Nah, menyambung itu yasenni makkedani tu sumpung lolo. Nah, biasa ye kalimat saudara, biasa to ipabbicara ogi makkeda sumpung lolo, sumpung lolomu tu iye, sumpung lolomu iye, sumpung lolomu iye, dan seterusnya. Berarti Anda bersaudara, maddikkanako, dan seterusnya. Nah, di sinilah pemaknaannya makkeda iya idi rupa tauwe de' dingi sileppereng. Iyatu indo'e, begitu kasih sayangnya terhadap anaknya, namuto mabela massikola, iyaku masala-sala kedona yare'ga malasa-lasa anakna koro bela, tappa indo'na makkenedding. Indo'na makkenedding. Biasa narampe gurutta. Biasa wangkalinga caramana kene. Iya kutakko lewu-lewu i ambo'na sibawa indo sambil carita-carita, teppa makalallaing nasedding indo e nanengngerang anakna. Maderri gare indo e makkeda, "Oh, magi ro anakta ro?" Ah, manu sedding peneddikku. Indo e mi peneddingiwi. Iya ambo e maderri de. Palikku makkeda indo e, "Magi ro anakta ro? Kuro yase ro Juppandang yare'ga ku Jakarta, magi ro?" Paling ambo'na to makkeda, "Wah, de namagaga tinronu." Yapu indo'na nasedding. Nah, karena adanya komunikasi yang lancar, biasa tu teppa de namettau kede indo, masemmekka. Nah, ini, iya indo e langsung nasedding nasaba kametto iyaro sumpung lolona. Nah, dia, makanya di perempuan itu tadi rahim, ada namanya rahim. Onronna, onrong tau. Di situ lo berkembang, apa, manusia, Allah menciptakan di dalam rahim itu. Iya. Nah, inilah pentingnya Allah memerintahkan kita, menciptakan kita di dunia untuk selalu supaya kita tidak lepas dari apa, assisumpungeng lolonge ro. Memperbaiki silaturahim antara sesama manusia dan menjaga agar sama sekali tidak putus. Iya. Kade Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau siruntu dua selleng, tappa siruntu ina jama, nasiaddampe-dampengeng ri majeppunna Puang Allah Ta'ala, depa naleppe jarinna pole ku jama'na, yaddampenni ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Begitu cepatnya ampunannya Allah narekko ipasisumpungi silaturahim. Tema ini sebaiknya atau selalu diingatkan, nasaba iyatu idi rupa tauwe, ya, manusia secara umum, massikampongnge secara khusus, apapun itu, utamanya kita umat Islam, maderri ladde, yang namanya keyakinan atau iman itu yazidu wa yanqusu, massu muttama, pura si matedde-tedde, madodo-dodo si. Iya ku matedde, iya ku takko engka yewa sisala, insya Allah de natteru assisalangengnge. Iyanna mau iya ku teppa madodongi teppe'e, au, engka nama cedde sisala teppa de. Nah, tadi secara kebetulan teppa kasiwita ku, aga sennaro, ku TikTok e, mabbali bola gara-gara pao. Kebetulan iyaro batappaona macawe ku sappone tattaneng. Nangka to takkena dua takke lorong ku bali bola e. Na iyaro bali bola yang tungka bati massaring. Saringngi daunna pakku, passiri bolana teppa. Matasa apani buana na de gaya lengngi. Iya. Iya, iya, wasengnge ku malletto toni buana, malletto daunna, pudangi daun manummu maneng na tu iya malletto kutu. Ya, aja na daunna mi molengngi. Pak mancaji lasa tu. Ya. Nah, jangan sampai gara-gara itu. Sudah beberapa hari atau minggu yang lalu ini, yang rentan sekali menyebabkan orang putus silaturahimnya, mappettui ritu assisumpungeng lolona, sideppe bola, bahkan maddikkaneng, bahkan engka onna ro sehubungan keluarganya. Ini sering gara-gara, apa, pilkada. Ya. De naga pada-pada rogi seddie masyarakat, seddie umma, seddie to sideppe bola, iya ku gara-gara pilkada, dan sewada. Ya apa bacanna idi memang mua calon. Natakko de tetappile sideppe bola ki iyaro calon ceddie. Na iyaro sitappile engka ka memang masedding akkale makkeda site de nyabe de sewada, Pak. Pada calongi na sideppe bola na de alena de tappile. Iya ku de nissengngi calongnge, tengngi pile to yare iya, iya de'e nipile de gaga missengngi, na idi sibacci. Oh, iyana jaji mabbokona de nalengngi. De gaga pada-pada rogi. Saya sering sampaikan kalau ada ceramah-ceramah, khususnya kalau tema ini. Iya ku engka tau mabbali bola yare gana sikampong. De nasiewa ada ceddi mua. Ceddi mua sikamponna de naewa ada, iyanatu tauwe pada-pada ku nalaiwi, nalegga iyare'ga, ya, nalaiwi dare'na, ya, minimal 1 hetto atau 2 hetto. Bettuanna ada, iya ku engka tau seddi, de nasewa ada bali bolana, gara-gara apapun, gara-gara agi, gara-gara, yang jelas de nasewa ada, sibacci bali bolana, bettuanna ada, nakurangi dalle'na, naponcoki tau umuru'na. Magi masa nakurangi dalle'na? Dengan analog tadi makkeda, aga, nalaiwi dare'na 1 hetto are'ga 2 hetto. Iya ku misalnya, iya ri bali bolata iyewe sibacci atau sikampotta iyewe sibacci, engka dare'na 1 hetto yare'ga na 2 hetto, atau ajjana nagenne, tapi lumayan ku nasakiwi relle. Iya ku pura nasaki relle dare'na, nanarapi wettunna attunung, iya ku yewe ada sipojiki. Pasti iya ku narapi attunung, napudangngi makkeda narapi attununna relle se bali bola. Lokkani memang attunung relle. Iya ku pale de tasempa, napuliangekki, natiki, natirengngi lokka bola. Tapi sideppe bolaki. Apa sipoji topi. Tapi iya ku sibacciki, ajjana munawa-nawa itu. Ajjana rellena, mutoso'na de to gana lengngi. Ya. Iyampi makkoro, aga? Ilegga dare eda. Ya. Makanya, orang yang memutuskan silaturahim, ada beberapa dampak, ya, yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nomoro seddi iyatu iya engkae putuskan iyare'ga pappettui silaturrahimna, iyanatu tau de' natarimai amala'na iya engkae napegau ku lino. Itu bahayanya kalau memutuskan silaturahim. Kata Nabitta, sesungguhnya amal ibadah manusia diperlihatkan atau dilaporkan setiap hari Kamis atau malam Jumat. Tungke-tungke Kammisi atau wenni Juma, ilaporo iyaro amal perbuatan pangkauketta, amal soleh kita, passidekkata, misalnya salat kita. Ilaporo maneng. Maka tidak diterima amal ibadah orang yang memutuskan hubungan silaturahmi. Ilaporo'ni matu, kada iga iyae, kada iyae. Kada i, kabali bolana te de newa ada he wenni e. Gara-gara de natappile anunna e, oh, de na diterima, itolak. Nabi menyampaikan, Nabitta iye paringerangki, makkeda iya ku engka tau memutuskan silaturahim, maka amal ibadahnya ditolak pada saat dilaporkan pada hari Kamis sore atau malam Jumat. Ya, selanjutnya dampak ketika kita, apa namanya, memutuskan silaturahim itu tidak akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nilolongeng pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kede Nabitta, pammasena Puang Allah Ta'ala, rahmat Allah tidak akan turun kepada kaum yang padanya terdapat orang yang memutuskan silaturahim. Iya. Magi de na ipapolei yare'ga degaga pammasena Puang Allah Ta'ala ilolongeng. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala salah satu itu tadi namanya adalah Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tambahnya. Na iya ku iyaro ipappettu berarti hubungangnge asenna Puang Allah Ta'ala yare'ga Puang Allah Ta'ala metto. Ya kita putuskan. Iyana yampe nacecce ladde Puang Allah Ta'ala, narekko engka tau memutuskan silaturahim, nasaba asekku sitongenna kakutu, seolah-olah makkeda Puang Allah Ta'ala, mucecce ri tasekku, Pak, iya tu kutu, iya ku mupakessingi assisumpungemmu, tapi ku mupettui, berarti asekku tu mupettu. Samanna rita mappakkero logikana kalimat Allah ini. Maka Allah tidak akan memberikan, maka kita tidak akan mendapatkan rahmat Allah ketika silaturahim itu diputuskan. Ini apa perlunya selalu kita diingatkan agar senantiasa memperbaiki dengan saudara-saudara kita, utamanya ya idi, ya, yewa. Ada satu trik ya dalam hal memperbaiki atau menyambung silaturahim itu. Iyaro ku, apa itu je sitongenna ye, idi ku tomatuani. Madari nompori tauwe, ya ku tomatua ya, orang dewasa ya. Madari nompori siri untuk pakessingi assisumpungenna. Iya ku takko mettani dena ni sewada. Kalaman nompori siri. Yang kedua, iya ku engka mopi egoe, ya, rasa menang sendiri. Engka mopi ego yare'ga perasaan idi yaseng tongeng, aleta yaseng tongeng, oh, marejjingngi sewada tau. Marejjing. Magi nengka marejjing sewada tauwe ku engka mopi perasaan idi yaseng tongeng. Jadi triknya untuk menyambung silaturahim ku sibacciwi tauwe, ale salae. Ajjani bola iyaro makkeda idi yaseng tongeng. Apa naiya ku aleta yaseng tongeng, mubbai ku nawa-nawatta makkeda sitongenna we lona mewa ada, tapi utajammi marokkana. Pa alena salah. Kan engkai perasaan idi aleta yaseng tongeng ku makke. Lona sitongenna mewa ada, tapi magi na degaga maro pole. Alena topa hakka, pa alena metto salah. Jaji mesti alena lokka ku iya melo addampeng. Iya ku mappakkui rumus e pake, marejjinni metta depa bajang. Pak makkeda to iyaro na ro. Makkeda to ro ri ceddi tauwe ro. Magi na de gaga maro na alena salah. Oh. Dena tasiruntukku alena mana salah. Iya ku aleta tasettuju dena tasiruntuk. Iyanna mako ibalei, justru iyale salai. Makkedai si A, "Ai loka lokko melo addampeng ku bali bola, Pak, oh iya metto salah." Ya. Apa maga si nengka majjallo-jallo ka massering. Olo we usarinni daung paona, iya ku pale de nalengnga aja na. Iya we salah ro. Majjallo. Tapi makkeda to iya ceddie, "Oh iya lo lokko melo addampeng, iya we salah, Pak, maga metto nakkeda balengngi pao." Natattale daunna ku banu ko. Ayya salah. Iya ku iyaro rumus ipake, insya Allah de nametta. Matu ku lesu te pole masiji pu masa pajai siewa ni ada. Apa iyaro? Iya ku iya salangnge iya mi ku ego yala makkeda. Iya tuju ai marjing. Ya. Nah, ini pada matokku, ku pale pada-pada pas pabbere jama, ya, lebih magampang pi ya ku pada-pada pabbere jama na de sewa ada. Pa engka to tu tau pura tong ke biasa pudanga kede. Wah, ka tau pura to stasi, senna. Tana na de sewa ada mappulo taunni. Tapi mapato maneng malokko mabbere jama. Iyanonna addese kenna iya. Makkeda deni tarima amala'na narekko engka de nasewa ada. Kato, iyanaro biasa makkeda engka tau, ai, mappulo taunni de nasewa ada. Tapi pabbere jama mua. Nah, iya ku pabbere jama mua lebih gampang. Yang penting ku tungke-tungke wettu lokkaki mabbere jama, ajjana tagiling-giling. Bettuanna ajjana nigiling sappa iyaro baccie. Pak ku leleki giling, tegi monro bacciku. Ai, kara te yattang. Oh, iku kaya manora lola. Oh, dena musewa. Dena sewa de make. Lokkasi mabbere jama, teppa lokkasi olo tanga-tanga. Ai, kara tu, ai, ku kaya ra te lola. De sewa de ku. Ajjana teppa ku mabbere jama, tega-tega monro masagena lokkani. Kalamanna mabbere selleppi matu ku purani mabbere jama, gili makkeda, "Oh, iko pale bacci." Ajjama no, dena tu nacacawe ko tauwe, Pak. Nah, sitongenna we tu tauwe, ya kunissenni massikampong tauwe, ada dua orang, si bacci, nanissenni massikampong tauwe, iya tu sikampongnge sitongenna mettani namanenneng. Awwai, nennekku sedding mita anu, ettana si bacci de maneng nalo siwewa ada. Tauwe sitongenna manenneng. Tapi yang bersangkutan maderri nompori siri. Loni ye tapi masiri. Justru orang bergembira. Iyaro onna manennengnge tabbale'i mancaji marennu narekko teppa siame'ki seddi to sibacci, apalagi ku mettani. Nah, apalagi Allah, begitu kita menyambung silaturahim, dosa-dosa yang kita pernah lakukan, apalagi amalan yang sudah dilakukan, dosa kita diampuni, dan amala'ta napalleccu-leccu Puang Allah Ta'ala. Begitu gembiranya Allah ketika kita menyambung silaturahim. Nah, terus selanjutnya, orang yang memutuskan silaturahim itu dampaknya dia akan mendapatkan azab. Ya. Makkeda Nabitta, seddi to haddese'na Nabitta dari Abu Hurairah, dari Abu Bakrah. Beliau mengatakan, tidak ada dosa yang Allah lebih percepat siksaannya kepada pelakunya di dunia serta yang tersimpan untuknya di akhirat selain membuat salin dan memutuskan silaturahim. Jaji iya ku katau putuskan silaturahim, de' nasewa ada pakkatongeng to, de' biasa ku liwe' caina tauwe na teppa sibacci, nattanro-tanrongeng lettu ahera. Pokokna iko metto, kupi ahera mappasilolong, capa'na. Sedangkan ku lino do lettu mama iya pa iko ahera. Iya ku engka kalima kadi kupi ahera wae. Aga senna iya. Mah, Puang Allah Ta'ala de' naga cau aga senna, napagattiri paccallanna lokka ku tau putuskengngi yare pappetti sumpulolona. Ya, ini bagi orang yang memutuskan silaturahim. Allah melaknat, ya. Ya, makkeda, ya, Puang Allah Ta'ala melaknat orang-orang dan memasukkan ke dalam, apa, neraka jahanam. Begitu Dibencinya oleh Allah yang memutuskan silaturahim ini, sampai-sampai dampaknya sangat banyak, dan setiap dampak itu yang tadi ini dipertegas oleh Nabi, juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang merusak janji Allah setelah diikrarkan dengan teguh dan memutuskan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan dan mengadakan kerusakan di muka bumi, orang-orang itu yang memperoleh kutukan dan baginya mereka tempat kediaman di neraka Jahannam. Ini ayat. Bettuanna, yakku engka tau pappettui hubunganna, Allah akan mempercepat siksaannya di akhirat dengan neraka Jahannam itu. Sebaliknya, Allah tidak akan memasukkan dalam surga. Ya. Sininna to malebbiku engka hadir. Ada suatu riwayat, ternyata silaturahim ini, assisumpungeng lolo ero. Iyanare gau-gaukeng. Biasaki itu, biasaki idi tauwe, iloki misalnya male baca-baca, biasa kan ada sappa baca-baca pappalampe umuru, iyare'ga pappalomo dalle, malengngo dalle. Ternyata Nabitta, Puang Allah Ta'ala dan Rasulnya memberikan trik secara tennya baca, tapi gau-gaukeng. Ya. Igau-gaukenna iyaronna silaturahim. Untuk palomowi dalle'e, makkutoro pemeng palamperi umuru'e. Malampe umuru'e na mabbarakka. Daripada malampe umuru'e na masessami. Iyaku loki mello doang palamperi umuru'ta, patterui pello doanna iya to manyamengnge. Daripada yello doangnge ale malampe umuru'e na masessami. Iyare'ga isesseta. Pakkatotu to malampe umuru'na, nasessete tauwe. Itani gare tau maulu'e, malampe tu umuru'na itu tau maulu'e, tapi nasessa to tae. Olo lancarni jama-jamanna ana'na eppona, alena siana sete. Ya. Iya ku malampe umuru'e na mabbarakka. Nah, ternyata salah satu triknya gau-gaukenna iyanaritu menyambung silaturahim. Ada satu riwayat, di zaman Nabi Daud alaihissalam, engka seddi tau malolo mopo umuru'na, kallolo ya. Lokkai mabbicara-bicara Nabi Daud. Carita-carita Nabi Daud. Iyaro paccaritana ise'na nundangi Nabi Daud lokka ku acarana, karena dia mau menikah. Ya, sekitar 2-3 minggu yang akan datang. Iyaro napudangi, "Uduppeki Nabi Daud untuk hadiri pernikahanku." Keduppanna napudanni makkeda sekitar 3 minggu. Pura maccarita, teppakka malakal maut. Lokka mewe sideppe Nabi Daud. Makkeda Daud, "Iyaro onna tau ero medde ero silalona me sipaccarita, enneng mani essona tuo ku lino." Makkedai, "Oh, pekko bale carana na? Nundang apo ka bot lo ikawing 3 minggu yang akan datang?" Tapi nasaba malakal maut makkeda, alena metto tugas untuk cabut nyawana tauwe. Ya, Nabi Daud teppe. Lolo-lolo wettue, narapi enneng essona, oh, depa gaga karebana makkeda mate. Bahkan pada saat pernikahannya, nahadiriwi botting. Bottingi pada minggu. Sampai dia hidup, engka anakna. Engkana anakna, nappi engka pemeng malakal maut. Makkeda, "Nappana ka passala padakki catatammu." Makkeda, "Maga?" Makkeda, "Katu biasa mupudanga makkeda enneng mani essona tuo, engkana anakna rattu. Sehat mupi." Aga ipudangi ko malakal maut, makkihe Daud. Iyatu tauwe biasa, wettunna pole kuidi maccarita mundangi, ternyata lesunna lokka bolana, de nattaru lokka bolana, lokkai ku sumpung lolona mewa manengngi silaturahim. Sambil mengundang newa maccenne yolo lokka silaturrahim. Gara-gara silaturrahimnya disambung, Allah menambahkan umurnya 20 tahun yang akan datang. Jadi menyambung silaturrahim itu goncinna gau-gaukenna supaya itambai umuru'e. Ya. Mega, Pak. Mega kejadian. Agi-agi saba'na, agi-agi saba'na napakengka Puang Allah Ta'ala. Saya ke pengalaman pribadi saya. Saya masih sekolah di SMA, sederajat SMA waktu itu. Engka seddi mantri, mantri biasa tu passonti-sonti. Seddi mantri. Maccarita, engka tau nalokkai lo naburai. Apa depa napada makkekkuangnge, de napada mopa makkekkuangnge to mantri mopa makasi, engka seddi to malasa. Cairanna ero. Cedde mani, nalenga perumpamaan biasa nacaritakku ro mante. Supaya sebenarna pada laona naseng lampu pajjennangnge, biasa pake minyak tanah, Pak. Minyak tanah. Seandainya ibarat pajjennangengngi, dena gasi tetti mani minyakna. Cappuna iyaro peddeni, anu, iyaro tau malasa ro. Cedde mani cairanna, akan habis. Iyana kapang na gara-gara he, naga Puang Allah Ta'ala nengka saba magi nengka teppeng kemmewa lokka, ya silaturahim. Silaturahim, maccarita-carita, makkeda engka to malasa mappakku, mappakku, tapi makkeloka tu lokka mitai. Akkuro bagi wettunna lettu nalengngi perumpamaan makkeda, yangga isitetti mani minyakna seandainya. Teppa langsung dia suntikkan cairan masuk, alhamdulillah. Berangsur-angsur teppa magala. Nah, makkedaki beco benna ya, tapi Puang Allah Ta'ala engka mopa nalo mupi pallampe umuru'na sehi dengan gara-gara silaturahim, seandainya naseng tellaka aja 10 mo menne tellaka, labe'ni. Ya, labe. Tapi Allah menciptakan suatu sebab sehingga engka mewe gatti siruntu gangkanna lokke gatti suntikengngi cairang sehingga pada tolona onna aga sana pajjennangeng tappa tattambai minyakna, masua pemeng. Tattamba pemeng. Nah, itu apa berkat namanya silaturahim bisa memperpanjang dan menambah rezeki kita. Demikian pula satu riwayat yang, apa namanya, yang berbalik tadi ini, orang-orang yang memutuskan silaturahim itu justru Puang Allah Ta'ala di samping dampaknya tadi, kita ada beberapa hadis, di samping dampaknya, ya, juga memang ketika orang memutuskan silaturahim itu, nah, akan mendapatkan siksa, siksa di dunia ini, apalagi nanti di akhirat. Karena gara-gara tidak mentaati salah satu nama Allah, yakni Ar-Rahim itu. Jadi, orang-orang yang menyambung silaturahim itu tadi, iyatu seddie gaukenna sarekkuammengngi napalemmakiwi Puang Allah Ta'ala dalle'e, makkutoro paimeng engkai ritu natambai umuru'e Puang Allah Ta'ala sibawa umuru iya mabbarakkae. Jaji, namu de gaga de namalampe bacana, assaleng engkami gau-gaukenna iya ipadecengi silaturahime, insya Allah, Allah akan memudahkan rezeki kita dan juga akan menambahkan dan memberi berkah umur kita. Ya. Jaji ku gara-gara pilkada mi, gara-gara pau mi, gara-gara aja bawang napatani. Iya ku engka tau yewa sibacci, engkung ke sideppe bolata, tapangajari lalo supaya kehidupannya akan baik, apalagi di akhirat nanti. Ya, perluki watawasau bil haqqi watawasau bis sabar. Siparengngara-parengngarang. Jangan sampai ini silaturahim diputuskan dan sehingga membahayakan kepada dirinya. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan berkah taklim kita malam ini, sehingga secara umum kita menyambung atau memperbaiki silaturahim, menjaga persaudaraan kita, apalagi ku idi mato massiji sikampong, senantiasa memelihara persaudaraan itu dan mewujudkan persaudaraan dan silaturahim itu dengan memakmurkan, meramaikan masjid ini. Masjid ini bisa dijadikan sebagai media untuk lebih mempererat silaturahim kita. Pede marua bere jama'e, pede makessingi silaturahimnge, insya Allah napatabbollong-pollo dalle'na Puang Allah Ta'ala ku ilalenna kampong ero. Mudah-mudahan kita semua kena dengan rahmat rahim Allah itu, sehingga kehidupan kita menjadi rahmat, menjadi bahagia. Saya kira demikian. Terima kasih banyak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.